Salut à tous. Aujourd'hui, on se retrouve pour réaliser une recette. Pour commencer, nous aurons besoin d'une pêche, ok? Une pêche, un morceau de gingembre, une nectarine, 20 centilitres d'eau. Dans un mixeur, je mets les ingrédients, ok? Ok, un morceau de gingembre râpé. Ok. De l'eau. Je vais les mixer. Voilà, notre recette est terminée. Et on se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine. Abonnez et partagez. Jean-B Cuisine. Ok, partagez avec tes amis, partagez avec ta famille. Bye, à la prochaine.